Tervist! Alustame Tudeng TV uue nädala uudiste saatega. Minu nimi on Martti. Ja mina olen Adele. Täna saates. Eesti Üliõpilaskondade Liidu pöördumine haridus- ja teadusministrile tõi tudengitele positiivsed tulemused. Mida peidab endas Astra majas asuv õpikeskus? Kaastudengid jagavad oma kavalaid õppimisnippe. Jõulu- ja raamatulaat tõi esimesed jõulukingid Tallinna Ülikooli kampusesse kätte. Uurime, missuguseid maitsvaid roogi saab teha kiirnuudlitest. Ja nüüd kõigest lähemalt. Eelmisel nädalal tõime teieni loo Eesti Üliõpilaskondade Liidu avalikust pöördumisest haridus- ja teadusministri poole. Uus nädal on toonud teemasse arengud, mis võivad rõõmustada juba suuremat hulka tudengeid. Eesti Üliõpilaskondade Liidu eelmisel nädalal tehtud avalik pöördumine Haridus- ja Teadusministeeriumile on vilja kandnud. Stipendiumite määruse eelnõusse viidi sisse oodatud muudatused. Haridus- ja Teadusministeerium arvestas Eesti Üliõpilaskondade Liidu tehtud ettepanekuga maksta tulemuspõhistipendiumit rohkematele tudengitele. Plaanitava 150 tudengi asemel hakkab preemiat saama 480 parimat üliõpilast. 320 euro asemel on stipendiumi suuruseks 100 eurot. Hakkab kehtima põhimõte rohkematele vähem. Kuna aga ressursse endiselt napib, hakkab tulemuspreemiat saama 0,76% kõikidest tudengitest. Eesti Üliõpilaskondade Liidu edasine eesmärk on suurendada saajate osa 10%-ni. See aga on järgnevate õppeaastate küsimus. Kuidas stipendiumite määramine ja saamine kulgeb, saab näha juba uuel semestril. Õpikeskus on koht, kus leidub alati õppureid nii varajastel hommikutundidel kui hilisõhtutel. Eksamiteks valmistumisel soovitab Tudeng TV selle pakutavaid võimalusi kindlasti üle vaadata. Täna oleme Tallinna Ülikooli õpikeskuses. Uurime, mida tudeng siin teha saab ja milliseid võimalusi õpikeskus talle pakub. Mida endast kujutab õpikeskus? No, õpikeskus on Tallinna Ülikooli akadeemilise raamatukogu osakond, mis asub siis Tallinna Ülikooli kampuses Narva maantee 29. Ja me oleme siin Astra maja 2., 3. ja 4. korrusel. Ehk meil on siis 3 korrust. Esimene on sotsiaalteaduste saal, teine humanitaarteaduste saal ja 3. loodus- ja infoteaduste saal. Ja põhiline, mis meie kogu moodustab, on siis õpikud, ainepaketid, mis koosnevad õppeainete kohustuslikust ja asenduskirjandusest. Samuti on meil magistritööd alates 2005. aastast, teadmeteosed ja perioodika. Peale raamatukogu on õpikeskuses erinevad ruumid, mida saab kasutada õppetööks. Meil on eraldi saal õpisaali nime all, mis on lahti iga päev kella 7 hommikul kuni 23 õhtul. Välja arvatud üks lühike periood jõulude ja uue aasta vahel, kus õpisaal on ka kinni. Aga muidu on iga päev lahti, seal on ligi 40 töökohta, 3 püsiarvutit, overalli koopiamasin, töötajat ei ole ja kui õpikeskus on suletud, siis saab õpisaali eraldi ukse kaudu ID-kaardiga. Lisaks iseteenindusautomaadile ja overall-süsteemiga koopiamasinatele on tudengitele teatavad võimalused. Tallinna Ülikooli liikmetele on mõningad eelised. Näiteks siis meil on tudengitele ja teistele liikmetele pikemad tähtajad, laenutähtajad ja Tallinna Ülikooli liikmed saavad ka meie tööruume, mida on 8 tükki, 4 individuaal- ja 4 rühmatööruumi ise interneti kaudu broneerida, saavad kasutada meie õpisaali peale õpikeskuse sulgemist ja samuti tudengid saavad ainepaketi raamatuid öölaenutada. Muidu on ainepaketi raamatud ühes eksemplaarsuses ja kohal kasutada. Aga meie oma tudengitele siis on võimalik öölaenutus vormistada. Ja muidugi Tallinna Ülikooli liikmete päringutele me vastame eelisjärjekorras. Kas sina oskad õppida? Kohe saame ülevaate nippidest, mida kaastudengid õppimiseks kasutavad. Intensiivne töö sessi ajal tagab rahuliku elu semestri ajal. Kas see on tõsi? Uurime välja.
kuidas sa tavaliselt eksamiteks valmistud? Ma alustan juba varem, materjali on päris palju, nii et. Ikka on kirjuta läbi ja siis teine asi on see, et valin endale sobivama aja. Tuleb lihtsalt järjepidevalt tööd teha. Lihtsalt loen läbi mitu korda. Tavaliselt ma püüan hästi varakult hakata, et siis jääb paremini meelde. Magamine on vajalik, et aju saaks informatsiooni salvestada. Kohe peale tundi juba hakkad vaikselt tegema asju. Ja näiteks samal päeval tavaliselt väga ei suuda, aga siis näiteks nädalavahetusel võtad ette ja loed korra üle ja siis võib-olla kirjutad mingid tähtsamad punktid. Ma loen juurde mingeid asju, et proovin sellist suuremat pilti saada, et see aitab mind. Kui ma õpin klassiõpetajaks ja ma olen praegu ka praktikal, siis õppimisega jäin hätta. Kui see paar päeva on ainult jäänud, siis võtke seda paari päeva väga tõsiselt. Esiteks kohvi. See mõjub. Läheb hästi palju šokolaadi süüa. Ja kindlasti, et ära hakka mingi Facebooki avama ja sellist teemat, vaid lihtsalt keskendu sellele ja maga välja. Seda kõike on korraga nii palju, et sa ei suuda seda lihtsalt vastu võtta ja siis närveerid ja kõik läheb pekki. Ja et kui sa terve eelmise öö õpid, et siis sa oled väsinud eksami ajal. Ja öeldakse ju ka, et mingi 12 tundi enne eksamit ei tohi üldse nagu õppida. Et see on see talletumise aeg, et kus teadmised kinnistuvad. Varuge ikka aega, et ärge jätke viimasele minutile. 4. detsembril täitus teadlaste foorum jõulu- ja raamatulaadas saginaga. Lisaks raamatutele ja erinevatele küpsetistele võis laadalt leida isegi eksootilist Hiina käsitööd. Teadlaste foorumis toimuval raamatu- ja jõululaadal on toodete valik lai, varieerudes küpsistest kookidest, ehete ja Hiina käsitöö ning raamatuteni. Meie müüme selliseid küpsetisi, piparkooke ja küpsiseid, mis on valmistatud ilma loomsete ainetega. Siin ei ole ei muna ega piima sees. Selles mõttes on nad pisut tervislikumad ampsud, kui nad täiesti tavalised piparkoogid. Ja muidugi on see kõik käsitööga. Siin on siis mõned minu joonistatud pildid ja muinaste kalendrid. Need on pildid need on sõnade mängud on siin põhiliselt nende piltide peal. Ja siis ma lihtsalt mõtlen mingisuguse sõna peale ja siis mõtlen nii kaua, kuni viin mingisugused asjad kokku ja tuleb mingi pilt. Laadal pole müümas vaid tudengid ja noored, vaid ka vanemad inimesed, kellelt võib näiteks osta kauni värvilise käsitöösalli. Aga need ei ole varrastega pooltud. Nad jätavad mulje, et on varrastega pooltud, aga see on niisugune tehnika, rehatehnika. Üks on aga kindel. Soovijal on siit kindlasti võimalik mõnele oma lähedasele jõulukink leida. Eksperimentaalgrupp proovis järele, kuidas teha tudengite lemmiktoidust, kiirnuudlitest, tõeliselt häid roogi. Üllatuslikult ei piirdutud vaid soolaste toitudega. Tere! Täna oleme tulnud kööki, et teha kiirnuudlitest päris toitu. Mul on siin 3-4 tudengit, kes hakkavad siis neid toite proovima. Ja siin on meil siis nuudlid, mis on tehtud paki peal oleva õpetuse järgi. Kohe vaatame, kuidas meie testijatele, 4 tudengitele see maitseb. Maitses täpselt nii hästi või halvasti, kui nad labaselt kiirnuudlid maitsta või? Just nimelt, sellised nuudlid oleme sisse ajandama elus küll ja veel, et ei üllatanud see roog mind absoluutselt. Niisiis, siin on meil järgmine roog. Siin on meil keedetud nuudlid. Nuudlite keemise ajal on sinna sisse pandud üks muna, mis kees koos nuudlitega ära. Ja salatiks on meil kõrval porgand ja roheline sibul. Ja nuudlitele on lisatud hiljem sojakastet. No nii 2 suppi lusikatäit. Esimest ammust said juba aru, et suus nagu on ka midagi. Asjal oli konsistentsi, asjal oli maitset, krõmpsus. Väga hea, palju parem kui tavaline, palju parem. Ja see oli palju parem ja see oli nagu Aasia köök või midagi nii. Soolane toit on söödud ja nüüd võtame ette meie magustoidu. Nuudlit tuleb keeta 2 klaasis vees ja 1 klaasis pruunis suhkrus. Siis see ära kurnata ja lisada sinna 2 teelusikatäit vaniljesuhkrut. Ja hiljem serveerides
katta kõik see šokolaadikreemiga. Head isu, tudengid. Jah, oli põnev, oli seiklus. Seiklus omaette, jah. Ütleme nii, et häda pärast küll kannatab süüa, aga mina isiklikult sellega jänata ei soovita. Et on palju lihtsamaid ja palju maitsvamaid magustoite, mida on võimalik teha kodus. Ja meie tudengid ei ole enam nii näljased. Selgus, et nuudlitest saab süüa teha küll, aga pigem pange sinna juurde ikkagi üks muna ja kõrvale värsket porgandit ja rohelist sibulat ja ärge hakake segama nuudleid šokolaadikastmega. Tänaseks kõik. Uued uudised uuel nädalal. Kohtumiseni. Kohtumiseni.